Palun, 8 minutit. Aitäh, austatud esimees! Head kolleegid! Eesti rahvas on vaieldamatult üks enim inimsusevastaste kommunistlike kuritegude käes kannatanud rahvaid. Meie rahvast tapeti, mõrvati, arreteeriti ja vägistati Nõukogude okupatsiooni ajal. Kümneid tuhandeid süütud inimesi alates sülelastest küüditati kaugele Siberi avarustesse. Suurküüditamised toimusid 41., 45. ja 49. aastal, kuid see polnud ju kaugeltki kõik. Ka vahepealsel ajal arreteeriti ja vangistati tuhandeid inimesi ja saadeti vangilaagritesse või lasti armuta maha. Vähesed neist, kes saadeti Siberisse, tulid tagasi või siis vangilaagritest. Hinnanguliselt jäi meil Nõukogude ajal sündimata ligi 500 000 last, kes asendati vene umbkeelsete migrantidega, kes näitasid igal sammul oma üleolekut ja omasid privileege, mis eestlastele olid kätte saamatud. Õnneks me saavutasime taas iseseisvuse. Me teatasime, et see ei kordu enam iialgi, me ei lase sel juhtuda. Me mõistsime hukka kommunismi kuriteod ja kuulutasime need inimsuse vastasteks kuritegudeks. Me ei andesta neid ammugi, kui selle eest andestust ei palutagi. Ja terroristlik Venemaa ei ole end ju muutnud. Lõpuks, 2004. aastal jõustus okupatsioonirežiimide poolt represseeritud isiku seadus. Alles 13 aastat peale taas iseseisvumist, kuid parem hiljem kui mitte kunagi. Represseeritud isiku seaduse peamiseks eesmärgiks oli ja on Eestit okupeerinud riikide poolt 1940. aasta 16. juunist kuni 1991. aasta 20. augustini õigusvastaselt represseeritud isikutele tekitatud ülekohtu leevendamine. See on õige ja hea. Iseasi, kas toetus on piisav olnud ja kas tänases Euroopa rekord kriisis hinnatõusus selle niivõrd tagasihoidlik tõstmine on piisav. Kindlasti peaks olema suurem. Miks just 292, mitte 300 või 350 eurot? Kuid ma tahan rääkida represseeritutest, kes on hobistükis kõrvale heidetud ja unustatud. Need on terve hulk toonaseid lapsi, alates beebidest kuni gümnasistideni. Nõukogude liit oma kuritegusid ei häbenenud, kuid ometi püüti neid varjata või hoopiski ümber nimetada. Küüditatute räpastele loomavagunitele kirjutati peale, et neis on kommunistlikule ülesehitustööle ja põllumajandusele appi tulevad Eesti vabatahtlikud. Kas võib olla veelgi küünilisem? Kui näiteks 49. aasta märtsis küüditati Eesti pered sundasumisele Siberisse ja pool aastat hiljem septembris-oktoobris vormistati tagantjärele erinõupidamisotsused, siis tuhandeid küüditatud lapsi neis otsustes ei mainitud, nagu poleks neid olnudki. Siberist vabastamise puhul kordus sama lugu. Kui juulis 54 tehti teatavaks, et Siberis olevad lapsed on näiliselt vabaks lastud, siis ometi ei kehtinud see Balti riikidest pärit laste kohta. 20. juulil 54 andis Nõukogude Liidu peaprokurör välja salajase määruse number 13-32C, mis võrdsustas need lapsed eriti ohtlike riiklike kurjategijatega, kellele ei laienenud välja kuulutatud amnestia. Ja nii saigi 60. aastatel ENSV prokurör Karl Kimmer südame rahuga kirjutada, et küüditamistega ära viidud lapsed läksid ise vabatahtlikult kaasa koos vanematega sundasumisele või vangilaagritesse. Ise vabatahtlikult. Lastena rängalt kannatanud kõik taotlused lükati Nõukogude Liidus külmalt tagasi. See on andeks andmatu. Paistab aga, et Eesti vabariigis käitutakse täpselt samuti ja punaprokuröri vaim hõljub endiselt meie ametiasutustes. Toon ühe näite. Patarei vanglas sündinud Merike Lippmeister ei suutnud aastate jooksul tõestada Eesti vabariigi riigiametnikele, et poliitvange vangi lapsena kehtib ka tema kohta täiel määral represseeritud isiku seadus.
See tähendab, et vanglas poliitvangi lapsena sündinud ja seejärel Venemaa range režiimiga ebainimlikku vangilaagrisse saadetuna ning seal imekombel ellu jäänuna peaks ka temal olema õigus ülekohtu leevendamisele. Aga võta näpust. Samasugune hoolimatus puudutab paljusi lapsi, kes Siberisse viidi ning kes seal sündisid. Nende vanemad võisid hukkuda, nendeni ei pruukinud jõuda teade vabastamisest, neil ei pruukinud olla võimalik tagasi tulla enne, kui nad said täisealisteks. Kuid see ei tähenda, et nad oleks läinud ise ja vabatahtlikult Siberisse ja et nad ei oleks olnud represseeritud. Memento Liit eesotsas Peep Varjuga on juba aastaid võidelnud kõikide nende meie enda riigi hammasrataste vahele jäänud inimeste ja eriti selliste laste eest, keda represseeritutana ei tunnistata ja ei leia ka mitte mingisugust mõistmist meie ametnike poolt. Keda huvitab, võib nendega ühendust võtta ja heita pilk peale tagasi lükkamispaberitele ja represseeritute seaduste rikkumistele, mis sealt selgelt välja kumuvad. Paljud Siberi surmateekonnale määratud Eesti lapsed, kommunistide sõjakurjategijate ohvrid on veel elus ja kõikide nende kuritegude tunnistajad. Miks me ei hooli neist? On viimane aeg arvestada kõikide represseerikutega, ka kunagi represseeritud lastega. On viimane aeg ka neile vastavad pensioni ja represseeritutele mõeldud toetusi maksta. Nad on ju meie endi emad ja isad, vanaemad ja vanaisad. See on Eesti riigi väärikuse ja au küsimus. Täpselt nagu kommunismi kuritegude, sealhulgas küüditamiste, vangistamiste ja meie inimeste orjatöö eest Venemaalt kompensatsiooni nõudmine. Kas me oleme tõesti viletsamad kui Läti ja Leedu, kes oma inimeste eest seisavad ja seda nõuavad? Või oleme selleks liialt allaheitlikud ja arad? Kui me nõuame terroristlikult Venemaalt vastutust Ukrainas toime pandud inimsuse vastaste kuritegude ja territoriaalse terviklikkuse rikkumise eest, siis peab meil olema julgust teha seda ka enda rahva ja enda territooriumi osas. On aeg selg sirgu lüüa. Mis puutub aga represseeritute ja nendega võrdsustatud isikute toetuse tõstmist, siis loomulikult toetavad rahvuskonservatiivid seda ettepanekut. See on väga õige ja väga hea. Aitäh!